pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zomwe kwambiri. President Professor Peter Mutharika kukuza kunena kuti ine kuyambira siku day one I've always been behind you. You are a man of integrity and I am honored to be able to be part of your legacy. Ameneyo ndi Jory Bro kapena kuti JB amachoka ndi dzina loti JB. Mkulu ameneyo wakhala mbuyomo akulimbana kwambiri kapena kuti akudzudzula ndi zina zolakwika zomwe limachita boma la Malawi Congress Party. Komatu lero iye wayankhula chonchi kwa mtsogoleri wa dziko lino His Excellency President Professor Peter Mutharika kuti iye ngati angafune kuti atumikire akhoza kuwatumikira munjira yomwe iye wayifotokoza mkanema ameneyo. Takhalani pomwepo kuti mumve kuti kodi mkulu ameneyo anafotokoza zotani. Kumbukirani kuti ngati mwangotipeza kumene tapangani subscribe komanso like kuti update ina iliyonse isamakuphonyeni munthawi yake. Takhalani pomwepo kuti mumve kuti mkulu ameneyo amanena kuti chani. Ndikufuna ndiyankhule ndi bwana His Excellency Professor Peter Mutharika. Fikani Mavwete. Lelo ndikuyankhula ndi munthu wankulu His Excellency Professor Peter Mutharika. Fikani nditu fikani. Ndithokoza kwambiri kuti nditayitana mabwera. Ine nimachitenga chinthu cha mtengo wapatali. Ineyo namba kumakuza kunena kuti ndikufuna ndigwira ntchito ndi boma, hete? Koma nabwera kusakuza kuti oloni munthu mmodzi sanapange chani, sanapange lichauti. Nditangotero ndinalandira ma phone call kuchokera kwa anthu akuluakulu mboma kunena kuti zinalapika. Ife sitimadziwa, timaona ngati kuti iweyo ukugwira ntchito ndi munthu wina mboma. Ndi sitimadziwanso kuti nangasi aliyense kunoko ali busy kupanga zake. Komena wateremu zakhala bwino ndithu chifukwa ifeyo tikufuna kugwira nawe ntchito. Boma limene right? Nde ineyo ndasangalala kwambiri kuti akuti ife timakupanga appreciate JB. Ingakhale a president amene amakupanga chani? Amakupanga appreciate. Ndiye ukuona bwanji kuti ife tingagwira nawe ntchito bwanji. Ndene pokhala pansi wolingalira ndaona kuti ine sindili ku Malawi. Tinakhala ndili ku Malawi bwezi boma ndikugwira nayo ntchito munjira inanso. Koma chifukwa ndili kunoko, ndakhala kunoko kwa zaka. Ndagenda experience yambiri ku America kunoko. Njira yomwe ine ndingatumikire a Malawi pogwira ntchito ndi boma ndikupita ku embassy. Chifukwa chani? Zifukwa zake ndizi. Amalawi ife kwa zaka ndi zaka tikamayiona Malawian embassy timayiona ngati ndi office ya ambassador yopangira ma diplomatic duties. Diplomacy. Ndi mmene Amalawi ife takulira kumatani kumayiona embassy. Kuti munthu umanyamuka umakalowa mu office kumagwira ntchito zani za diplomacy. Izozo sizoona yani. Chifukwa kuti ino muone kuti sizoona. Muone kunena kuti US
embassy yomwe ili kulilongwe imangopanga zinthu za diplomatic zokha muona kuti iyai US embassy ja anayika mmene muja kuti apanga exploit ma opportunities onse amene angapanga ku Malawi. Do you know how much revenue the US embassy makes from Malawi? Mmadziwa kuti ni ndalama zingati zomwe US embassy imapanga kuma embassy kwa kucha? Ma visa fees, ma charge, ma application. Panonso akuti muzipita chani $15,000 for chani ati bond deposit. Koma ni ndalama zingati zomwe zimachoka kucha ku embassy? Mukudziwa kuti embassy ni money making machine manager. Mukudziwa kuti embassy manager ndi forex making machine. Kodi ndinena kuti basi mwamba kuika misongo iya ine ndikukuza ndikunena kuti look at embassy ngati kopangira ndalama. Ku America kunoko kuli ma opportunities koma anthu ambiri sadziwa koma kuli ma opportunities. Kulowa kupita ku DC umakapanga exploit ma opportunities onse omwe ikidwa kuti kumene kucha kuli ma grant, kuli ma scholarship, kuli cultural exchange, kuli ma fundraiser. Njira zambiri zomwe tingayuzire kubweretsa ndalama kuti ku Malawi. Chinthu china chomwe chili chofunikira choti muziwe nchonena kuti asset yayikulu ya forex ku Malawi ndi anthu amene ali ku diaspora. Anthu amene ali ku Malawi amene ali ku America kunoko ndi ochuluka kwambiri. Andi ndalama zimene amatumiza Malawi kunoko amene kunoko kupita ku Malawi ndi zochuluka. Staggering. Ndiye, why don't we use this resource from diaspora? Malawi kunoko kupanga ndalama, they are living well. They have got money. Banyi sitima vanga utilize Malawi. Last year, ndinakuza kuna kuti ine ndili connected ku America. Ngali simfuna mkulupirira yamani muone na ika list ya anthu. List ya anthu nyantaika anthu aja namba kusonkha ndalama one by one. Tinasonkha ndalama zokwana 26 million. Zomwe tinagula ufa kutumiza ku Malawi kwa anthu otani wanthu osauka. What does that show? Shows leadership, skills. Komanso anthu amandikhulupirira, they trust me. Chizophweka kunoko munthu kungotenga $50, $100, $200 kungompasa munthu osamkhulupirira. Anthu amadziwa kuti uyu alibe chani, libe chinyengo, and I was transparent. Ndinaonesa malisiti zonse komwe ndalama zinapita mpaka chimanga chinakafika kuti ku Malawi mpaka na anthu osauka anachilandira. Which means kuti ineyo I'm connected to the Malawi amene kuti kundoko. Connections, they matter a lot. Matumiza munthu ku embassy kuchopanda ma connection fresh off the board. Sakudziwa kuti America imeenda bwanji. Ine kunakhala zaka 15 ndikudziwa exactly how America operates. I can help Malawians. Achinyamata kumene kukwanga pendule. Ine sindikufunira ntchito imeneyi chifukwa kuti ndikufuna kuti ndipeze zinthu. No. Ndikufuna ntchito imeneyi because that's how I can serve. I'm Malawi. Ndimene ngatumikira. I like to serve people. I love to serve the Malawians. I wish Malawi good. Chinkana nimauza anthu takuvotereni. Chifukwa ndimadziwa kuti inuyo you wish Malawi good. Two, I've got the passion. There's nobody more passionate than me. Tell me a person who is more famous here in America than me. Kwa Malawi. Watu wakhala zaka zonse ali kuti ali kunoko. Kumalawi kuli saying yonena kuti ukapita ku America osakumana ndi JB. Ndikuti sunafika kuti ku America. Munthu aliyense otchuka kambela ku America kunoko
muzapite pa Facebook pake mkaone pawo makomenti. Moni kwa JB kumeneko, moni kwa JB kumeneko, moni kwa JB kumeneko, moni kwa JB kumeneko. Do not underestimate that. I can bring the diaspora together. We can do fundraisers. And ungatande pasa 26 million. Pande kopanda na minority. What about your backing? What if you put me in position somewhere to say, hey, this guy has got a backing and I'm going now to solicit for funds? Because I know all the way the opportunities are here in America. I know the people that are giving grants. I know that the people that are giving to the poor. I know them. I just need backing so I can help Malawians. Ku Washington DC kuja imene ijayo, there's no way inuyo kumalaiko government munga malipire ndrama masalary anthu mwe kuja when that place can sustain itself. Office imene ijayo kumapanga ndrama. Office imene ijayo kumasegula ziseko. Cultural exchange. Import and export imene iweyo. Blending Malawi. Putting Malawi on the map as a tourist destination. Having packages. Vacation packages. What about arts and crafts? Mesa kono kuli forex kuno. Mesa dizazi visando kuli kuli Malawi. Maiko anzatu akupanga tap into the African American. Ifibani simbanga chimosmos. And okuti Malawi has benefited from the American culture, movies, music, fashion, sports, you name it. But there is no connection between the Malawians and the African Americans. Why? That's a big resource. The reason why we are poor is not because we don't have the right people in these places. So you ask me, send me to DC. Send me to the embassy. Malawi will change. The youth are going to benefit. Like I said, I can bridge the Malawians with the African Americans because I'm with the same culture. Ndili ku Malawi antamati Americano amene. Americano. Kubwera kuno kusika pa airport andu kumango ndidusa. Osazindikira so kuti ne sine foreigner. Nkumazindikira kuti ne foreigner akandifunsa. Kubwera kuno amatona ngati kuti ineyo ndine stereotype. Waku Africa uyobwerera mbuyo. Utere. Koma kuona mavalidweyo, koma kuona ma actions yo, koma kuona chizungujo, nkuma kufunsa nsopana. Kodi ku Africa ko mavala zimenezi ne mavala. So unazizira kuti anazira ku Africa basi mundu ujalo nkupita kwapanga Google, kwapanga YouTube, kwamba kumaona ku Africa kuchakuta timona ngati ku Africa kuli anyani mikango taona na kwendesa magalimoto. Taona na mavala ma jeans. Kuliso mayo so kumeneko taonani chimozi ngati ife maklabu chani machiki magaya zakuja gogo nku chifukwa anthu amene wanamizidwa kuti ku Africa mukafa, ku Africa kuli njala, ku Africa kuli ife ono ndo bete mabwera ano besa propaganda yanyuwana iwa jakamamva za Africa azifuna kubwera kuti ku Malawi maisi pasida ulemu kunena kuti ndiwako Malawi amukukekana Malawi ingakhale anthu aku Africa amene akunongo akakufusa where you from kunena Malawi amanyozesa. We have to stop that. We have to put Malawi on the map. We have to start to make money in the embassies, a lot of revenue. Do you know how much money we can make, save Malawi? Or somebody zose boma lipanga, zose di boma lipanga. No. We have to work together. There, ndabwera apa, President, Professor Arthur Peter Mutaleka, kuguzana kunena kuti, kuyambira siku day one, I've always been behind you. You are a man of integrity.
And I am honored to be able to be part of your legacy, to be able to save Malawians with you. So, mukandifunsa kunena kuti iwe ndife tigwira ntchito bwanji, ndakuwuzani tisinthe kumeneko. Chifukwa boma la America limadandaula pakatipa, linadandaula kwambiri, kulemba mpana chikalata mpaka na consulate ku America anapita mpana pa DV ya ku Malawi kudandaula zomwe zikuchitika kuti kuma embassy. Ndiye please bwana, tikayankhulana nkhani yake ikhala imeneyo, chifukwa ine ndikufuna kutumikira Malawi. God bless you all. Have a wonderful evening. Thank you very much for taking your time. Pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapena upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Kwambiri.